Okay, whenever you're ready, guys. Don't they like that? They're like little kids.